Николай Николаев художник ятне пирӗн куракан пӗлсе каймасть. Шупашкарти педагогика институтӗнчен ӳнерпе графика факультетӗнчен вӗренсе тухсан вӑл пӗр хушӑ шкулта ачасене ӳкерме вӗрентнӗ. Унтан тӗрлӗ вырӑнта илемлетӳҫӗ художник пулса ӗҫленӗ. Халӑхсен туслӑхӗн ҫуртӗнче уҫӑлнӑ курав унӑн пултарулӑхне туллин хак пама май парать. Ҫӗрпӳ районӗнчи Кӑшаркассинче ҫуралса ӳснӗ ҫамрӑк пурнӑҫ ҫулне суйланӑ вӑхӑтра ӑнсӑртран педагогика институчӗн алӑкне пырса уҫман. Тӗссен вӑрттӑнлӑхӗ илӗртнӗрен Николай Николаевӑн художник пулас килнӗ. Ӳкерчӗк, живопиҫ тата композици енӗпе Ревель Федоров, Николай Овчинников пек сӑр ӑстисем уншӑн ҫул кӑтартакансем пулса тӑнӑ. Халӗ вӑл Николай Енилин Неҫҫе Кули ҫумӗнче маҫтӑрлӑхне туптать. Чӑваш халӑх художникӗ ӑна ҫамрӑк чухнех аслӑ шкулта вӗрентнӗ иккен. Ун тени унӑн ҫак сӑр туйӑмӗ хӑватлӑ пулнине эпир асӑрханӑ. Академический просмотрӑн тунӑсене унӑн нумай ӗҫӗсене метод фона илсе Вот питӗ уҫӑ курӑмлӑ пейзажсене ҫутҫанталӑка ӳкерме юратать. Хӑй ҫамми курать вӑл. Вӑл калать, эпӗ натурӑна шанатӑп, ыттисенчен уйрӑлса тӑрать ҫав енӗпе. Николай Николаевӑн тӗрлӗ ҫӗрте ӗҫлеме тивнӗ, анчах вӑл хӑйне искусствӑран пӗр утӑм та пӑрӑнман тесе шутлать. Йывӑр ҫулсенче ирӗклӗ художниксем хӑйсене сӗннӗ пӗр ӗҫе те тиркемен, ҫапла майпа пур енлӗн аталаннӑ. Чӑваш художникӗсен союзӗн пайташӗ республикӑри сӑр ӑстисем йӗркелекен куравсене тӑтӑшах хутшӑннӑ темелле. Виҫӗ ҫул каялла, тӗслӗхрен, унӑн хайлавӗсем Чулхулара иртнӗ Большая Волга курава лекме те тивӗҫ пулнӑ. Эп савӑнтӑм ман ӗҫе илнӗ ун чухне. Малтан эпӗ производствӑра ӗҫленӗ, газопроводра. И ветеран газовой промышленности. Вот. Мӗн калас, производствӑра ун чухне пире ӗҫлеймест ытла. Вот пенсине тухнӑ хыҫҫӑн ҫак ӗҫсем карӗҫ ман. Хам юратнӑ ӗҫпе заниматься тума пуҫларӑм. Ӳкерме пуҫларӑм. Вот пӗр кун ӳкермесӗр пӗр кун иртмен. Хӑй калашле, тивӗҫлӗ канӑва тухсан ҫӗнӗрен вӑй илсе ҫӗкленнӗ сӑрлас ӑсталӑх художник 70 ҫул тултарнӑ тӗле 200 ытла картина ӳкерме май панӑ. Кунта ҫӗре яхӑн ӗҫ. Вӗсем пурте тӑван енӗн илемне, ҫутҫанталӑкӑн тӗрлӗ вӑхӑтне ҫутӑ, савӑнӑҫлӑ, кӑмӑла ҫӗклентерекен тӗссемпе сӑнарлаҫҫӗ. Сӑмах вӗҫҫӗн те пулин палӑртса хӑвармаллах, Николай Николаев скульптор ӗҫне кӳлӗнсе темиҫе палӑк лартма хутшӑннӑ. Николай Никольскин кӳлепине вӗсем Василий Кузьминпа пӗрле ӑсталанӑ. Хамӑр ӑсталӑха кӑтартса мрамортан тата пӑхӑртан шаккаса йӗркелесе турӑмӑр. Тата ун хыҫӗнченех тата турӑмӑр ытти ӗҫсем те. Ҫав вӑхӑтрах вӑл хӑй ҫуралса ӳснӗ Ҫӗрпӳ районӗнчен унта эпир турӑмӑр монументальнӑй ӗҫе Розов Анатолийпе ҫав ӗҫе те пирӗн пата пулӑшма пыратчӗ вӑл. Вӑрҫӑра вилнӗ салтаксен ячӗпе тӑватӑ памятник пирӗн. Совхоз Цивильский, память Ульянова, Рассвет совхозсенче пирӗн ӗҫсем тӑраҫҫӗ. Халь те ҫав пекех, ҫӗнӗ пекех, лайӑх кашни май праздникӗнче ҫӗнетеҫҫӗ, сӑрлаҫҫӗ. Ман ҫавна кура, ҫавна кура ман ӗмӗт пысӑкланса пырать. Пурӑнса ирттернӗ пурнӑҫра мӗн те пулин эп ыррине тунӑ. Николай Николаевич малашне юлашки вӑхӑтра ҫырнӑ мӗнпур ӗҫне пӗр-пӗр аслӑ зала ҫакса курав ирттерме ӗмӗтленет. Ку ӗнтӗ пултарулӑх ҫулне пӗтӗмлетни мар, тепӗр тапхӑра куҫса ҫӗнӗ хавхаланупа малалла ӗҫлес тени. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Владимир Синдеев.